y'ibiharage yahuye n'isanganya ry'imbabura. Iryo sanganya rero ngo rikaba ryabaye igihe cy'isaa 3 zo mu gitondo. Ngo umushinga ntahe Mbabura yabifashijwemo n'umushinga ntahe Makara, ngo kugira ngo uyo mupfasoni Biharage akunde asandabe, ngo akaba yaragwariye mu bitaro byo mu Isafuriya. Ngo arashimiye cyane umushinga ntahe Munyu na Mavuta bo bari bagwajije uyo mupfasoni Ibiharage. Ngo akaba aja gushingurwa rero igihe cy'isaha 6:30 imbere y'imisa ijya kubera ku meza. Batumiye cyane cyane Kiyiko na Sahani, ngo yuko batotangwa muri ivyo birori. Akaba aja gushingurwa mu kaburi k'abapfuye ko mu nda. Ikigandaro naco kikazobera mu kazu ka sugumwe.